Takorlooruk inuup sananeqaataanik DNA-nik misissuinikkut ilaqutartaarlutit. DNA-nik misissuinerit ukiuni kingullerni atugaaleeraluttuinnarput. Arnallu kalaallit marluk nittartakkatigut ilaquttaminnik ujaarlertillutik ataataminnik nassaarsimasut naapissavagut. Qatanngutseqalerama imminut takusarama uanga ilaa allaanerullunga. Aamma nunaqarfeerannguamik kisimiiriarama imminut takusarlunga allaanerullunga. Taava tassa anaana aperillertaartulerakku. Uanga kina ataatagivara. Oqaluttuunikkuugatta tassa illit Amerikkarmiut ataataqarputit. Esther maajip aqqarngani 1945-mi nunaqarfiusimasumi Kangerluarsussuarmi inunngorsimavoq. Oqaluttuallu tusartakkani malillugit taamanikkut nunatsinni Amerikkarmiut sakkutooqarfiisa ilaat Bluie West Four, kalaallisut ateqaatilik Marraq, kalaallit piniariartarfigisaasa ilaanniissimasoq Kangerluarsussuarmiunit tikinneqartarsimavoq. Tassagooq marraq ikeratulariarlugu tassani piniariartarfigisartakkaminnik ingerlagaangamik. Tulaliinnarlutinngeeqaqqakka nueeralertarput sakkutoorparpassuit. Taavalu ima. Tikikkaangaminngi attugaqarpiarnerluni ajorput tiggunik tamaasa tupiinnapparlugit pigisaamajuussorlugit. Ima kalaaliminernik igappat nereqatigalugit naamik kalaaliminernik iganngiivittarput. Tassuuna tamaasa nerisarpaat. Esther peroriartorpoq ataatani takusimanngisaannarlugu. Taamaallaat anaanami assiutaatigut ataatani Amerikkarmioq takusarsimavaa allanillu itinerusunik paasissutissaataateqarani. Ataatani pillugu meeqqani ernguttanilu oqaluttuuttaramigit ernutaata Saarap ujaasisoq ikiorusuttuarsimavaa. Uanga oqarfigisarnikuuara. Aana Amerikkarmiumik ataataqarpoq, uanga Amerikkarmiumik ataataqarpoq. Takunikuunngilaq. Tamakkununnga oqaluttuuttarpakka. Ingammik aamma ila ukua ataataarannik meeqqat. Tassa taama oqaluuttarpakka uanga aamma ataataqarnanga peroriartornikuuvunga. Tassa nalunngilara Amerikkarmiut kisianni itinerusumik apersortarnatik. Sunaaffa Saarap meeraalluni aalajangiissimagaa uanga ujarniarpara. Uanga siullermik tunuarsimaaginnavittarama. Kisianni misigisimajuaannarlunga uanga paasisinnaaqaakka, angajoqqaaminnik ilisarisimasaqanngillat imaluunniit oqaraanni takunnissimannginnami. Qanorluunniit inunnik allanik takuneqarsinnaanngitsumik peqartarpoq. Uanga peqarnikuuvunga tamakku aamma taamaassaapput. Ima apersuuterpassuit eqqarsaataannarmik ingerlasut. Naamik taava immaqa ilaqutaqaruttorlunga. Ingammik soorlu annikilliorfikkut, kiserliorfikkut tamakkua ima eqqarsaatigerujoortarpakka. Taavalu neriuttarlunga uumatillunga paasisaqarnerorusullunga imaluunniit uumatillunga takorusunnarnivit. Tamakkuna eqqarsartarlunga. Ataatamik paasinnikkusunneq inuit ilaasa inuunertik naallugu pigisarpaat. Inuilli ilaasa ataatap kinaaneranik eqqarsaatersulertarnerat kingusissukkut aatsaat pisarpoq. Ida Brandtip inuusuttuaranngulernermini kiminngaannernini eqqarsaatigisalerpaa. Ataatamik ujarlernerup aqqutaa sapiillisaarnermik naammagittartariaqarnermillu misigisaqarfiusimavoq. Allereerlunga, qeqartussanngorlunga, puparnerup nalaani aatsaat tamakkua takkunnikuupput, ataatamik paasinnikkusunneq. Nalunngereerpara meeraallungali anaanaga ilungersorluni paasisaqarusuttoq. Aaversikkiartortarnikuuvunga, eqqartuussiviliartarnikuuvugut, kisianni eqqaamavallaanngilakka inituallaarnikuunngillat taakku uannut. Kisianni anaanannut initoorujussuusoq nalunngilara. Qeqartussanngorama anaanannut kissaatiginikuuara ataatama paasinissaa. Allamik kissaateqanngivillunga meeraqatikka, tassa qeqartussaqatikka, mobili, bærbari tamakkuninnga kissaateqarrattut. Uanga ataatama paasinissaa kissaatiginikuuara. Taava kisianni qeqannginninni anaanaga aamma ilungersorluni paasiniaasajaarnikuuvoq. Suna tamaagullugu paasiniaasajaarnikuuvoq. Kisianni iluatsinngitsumik. Qeqarnissannut kissaatera piviusunngunngitsoornikuuvoq. Immaqa kisima tassami. Idap anaanaa umiartortuulluni naartulersimavoq. Idalu juunip 28-anni 1996-imi Aasianni inunngortoq anaanani umiartortuummat aanakkumini peroriartorsimavoq. Neriunnikuuvunga ataataga nunaqqatiginagu. Aasiammiuunngitsoq. Pissutigalugu annernarunartikkakku qangali nalunagu naapittarlugu ataatagalugu paasinissaa. Idap oqaluttuarnera malillugu ataatamik paasinnikkusunneq kinaassutsimik ujartuinermut tunngavoq. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia malillugu anaanat kisimiillutik pilersuisut ukioqanngitsuniit 17-it tikillugit ukiulinnik meerallit nunatsinni 2024-mi 3343-upput. Taamaattorli meeqqat qassit ataatavimminnik ilisimasaqaratik peroriartortut kisitsisaatigineqanngillat. Tamanna qularnanngitsumik inuppassuarnut apeqqutinik akineqarsinnaanngitsunik inuullu imminut paasinnittaasaanut sunniuteqarsinnaasunik pilersitsisarsimassaaq. Kinaassutsimik ujartuinermi misigissutsitigut aqqusarneqarsinnaasut suuppammita? Tamanna tarnip pissusaanik ilisimasallip oqaluttuarissavaa. Ataata Risaq nalullugu perorsimagaanni paaserusukkaluarlugu. Maani meeraalluta taamarsuaq tassami eqqarsaatersuusersorfiginngikkaluarlugu kisianni inuusuttuaranngornermi, inersimasuunermi, ikaarsaariartornermi, aamma eqqarsartaaserpallanngoriartulertarami. Perunganerulaaleriartorluni eqqarsartaaserput, aammalu kinaassutsip, qanoq, sanarfinera, ilikkariartornera, tassani processi ingerlaarnera aallartingaatsiartarami, sukkattingaatsiartarami. Taava amigaatigisimagaanni eqqarsaatigisarlugu kinaataatarinerlugu, qanormita isikkoqarpa, kikkummita ilaqutaraai, angusisarnerlunga, allarpassuillu eqqarsaatit. Taavalu immaqa aamma anaana Risaq imaluunniit ilaquttat arlaat aamma paasinnikkusullutik ujartuisut aamma isiginikuullugu. Taava takusinnaallugu namminermuunnaanngitsoq kisianni immaqa aamma anaanamut qanoq pingaartiginersoq. Soorlu immaqa ikkussortagaq, puslespillit qanormaa, prikki ataaseq, ikkutassaq ataaseq immaqa amigartoq. Soorlu taamatut arlaatigut amigaateqalaarneq. 100 procentiunnginneq. Suminngaanneerpunga, kinaavunga. Inuup, qanoq, imminut paasisinnaassusaanut apeqqutaasorujuugami apeqqut kinaavunga akisinnaassallugu. Nittartakkatigut ilaquttanik ujaarlertarfiit soorlu assersuutigalugu myheritage.com DNA-nik misissuutit atorlugit ilaquttanik ujaarlernermik ajornaanerulersitsisimapput. Periarfissaq taanna atorluarneqalersimavoq ilaatigullu inuup sananeqaataanik, tassa DNA-vit assinginik DNA-llit sukkasuumik nassaarisinnaavatit. Ilaquttanik misissuineq inuppassuarnut soqutiginartorujussuusinnaavoq. Inuilli ilaat misigissutsitigut pikkunartorsiornermik pissanganermillu nalaataqartarput. Tamanna Estamut Idamullu immikkuullarissumik misigisaqarfiuvoq. Siullermik 2021-mi maanga nuuppugut, ilinniarfissuarmi ilinniariarlunga. Taava tikeqqammerluta, Facebookikkut takugakku delerneqaqattaartoq Dorisip allataa. DNA-testernikuusimasoq saqqummiukkaa. Tassani pilerittaqqaarnikuuvunga. Kisianni imanna eqqarsarlunga tassami. Ilumoornerluni. Ilumut taama tutsuiginartiginerluni. Tassaqqa taamaalisarlunga. Taavalu eqqarsaatigilerlugu ilimaginngilara uanga ilaquttanniit DNA-testertoqarnikuusimanissaa aatsaallu saqqummerluni uangalu ujartorneqarnanga. Uagut kisitta ujartuisuulluta ataatamma ujartunngikkaanga. Ilimaginngilara DNA-testernikuusimassasoq. Inuup sananeqaataanik misissuiniaraanni vatpinnimik nuammiit tiguseriarluni misissugassamik nunamut allamut nassiussisoqartarpoq. Tamatuma kingorna misissugassaq laboratoriami misissorneqassaaq. Misissuinerlu naammassereerpat inernerit nittartakkakkut takuneqarsinnaanngorpata DNA-qatigisat kikkuunersut paasineqarsinnaanngortarpoq. Aasaq ernera Ilulissani unammiartoq. Illortaanni najugaqaratta. Illortaama nulia DNA-testersimasoq. Taavalu testerummik ataatsimik sinneqarluni. Nalunngilara qanoq inissisimanersunga, oqaluuppaanga taassuminnga testersinnaasunga, ikiorsinnaallunga, uangalu imaallunga soqutigerpiarnagu. Aasinaasiit tassa paasisaqanngitsuussallunga asuli nukiit tassunga atorusunnagit. Taava kisianni neqeroorfigigaminga, ima ajornanngitsigivoq. Isiinnassuutit uanga suliarissuakka. Immersuissutissuakkit suna tamaat isumagivaa, taamaallaat aattarpunga. Tassa imaattorpaanga. Immersuivoq opretterpaa taassuma normui. Taavalu aqaguani nassiukkiartorlugu. Taava qaammat sinnilaarlugu utaqqivunga akissutisinissannut. Siullermik ullut tamaviisa takusarpara akissutisisimanerlunga. Oqassanangalu allanut nammineq kisima pissangallunga sumummi takillippa. Ullut tamaasa takusariarlugu inernerit takkunneq ajormata utaqqikatallunga imminerpara. Taava qaqugukku pinerpa allaffigiteriasaarpunga nalunngisara kisianni ilaqutarinngisara. Akissutisisimavit aperitillunga. Nalullugulu uanga suli takunikuunagu tjekkernagu suli. Sunaaffa matchersimalluta taannalu. Kisianni ungasippoq. Paasitinniaraanga akissutisisimasunga. Taava tassanngaanniit iserfigivara. Ingerlaannarlu aappara sulisut attavigalugu akissutisisimavunga matchingarpassuaqarpunga ilaqutarinngisannik. Tassa nalusannik matchingarpassuaqarpunga. Kammaginerpaasara ilanngullugu ingerlaannaq sianerfigivara qanittuaraangatta. Misissuinissaarsuaq aallarteriasaarpoq suna tamaat igaakka suna tamarmi imminerlugu Facebookikkut atii allattajaarlutigit iserfigisajaarlutigit misissuivugut. Tassani inernerit takkummata qaninnerpaalluni nuigami, illortaara. Kisianni anaananniit illortaarinngisara, ataatanniit illortaara. Attavigivara ingerlaannaq taanna illortaara. Matchersimalluta illortaatut nuisimasoq. Imminullu ilisaritillunga ataataga nalullugu ujartorlugu. Tassa taamanna ingerlavoq. Ida ataataminik nassaartinnani ataataminit illooqqaminik nassaaqqaarpoq. Tassanngaanniit ataataminik nassaarnissani tikillugu ujaarlerneq misigissutsitigut ilungersunarlunilu pissanganartoq aallartippoq. Illuatungaani Estap ernuttaminit ikiorneqarluni ujaarlernera sivisusimavoq. Tassami DNA-testi siulleq nassaarfiunngimmat nittartagaq alla atorlugu DNA-mik misissugassamik nassiussisariaqarsimapput. Naggataanili iluatsimmat ernutaata Saarap sianerfigimmagu pikkunarlunilu oqiliallannarsimaqaaq. Tassa tassani Saara sianerpoq. Naniunarpakka. Marialu Saaralu uangalu immaqa naluara kuuka ilaanersoq. Aksinimi unnuaavoq immaqa kuuka ilaa. Immaqa. Tassa telefonikkut uanga iperassanagit taansikkut. Tassani ataatsimut tamarmik siarussimapput unnuarsuat ilannguppugut taamatut imaattorluta. Kaa illarpalussuaq, nilliarpalussuaq, avattappalussuaq. Ima. Meerartaagiit mikinerit paasisaqanngivillutik. Pississaarlutik nilliallutik ajartaarpugut. Estap kiisami ilaquttani kikkuunersut paasivai. Ataataatalu assinga ukiorpassuarni iikkami nivingasimasoq maanna oqaluttuassartanippoq. Ataataa Daryl Eugene Kalia Minnesotami nunaatilinni peroriartorsimavoq. Sakkutuujugami nunatsinni sakkutooqarfimmi Bluey West Fourimi sulisarsimavoq. Daryl suli inuusulluni tassanngaannartumik toqusimavoq. Taamaattorli Minnesotami meeqqiorsimagami Esta qatanngutitaarlunilu ilaqutartaarpoq. Taava ajuttasi taakku qatanngutikkut ukua 21-mi taamanna nassaareqqaaratsigit. Taakkua assigisimavaat. Taava aajukua Karlakki Lindalu. Una uanga tullerivara. Una aamma ila uanga assigiissippara. Siullermik ima sajuttupilussuanngeriarlunga. Qiasunngusupilussuanngorlunga qaavatigut illerlunga. Niaqorlulerlunga. Ima. Tamatta aamma taakku. Aqaguani allaat uanga issiasinnaananga, nerisinnaananga, sinissinnaananga aallaamanersuaq. Kisianni taamatut misigereerlunga malugivara imminut salloqittartuartuarsimavoq ukiorpassuit. Ajunngilaq taamaanniaq, taamaassinanngilaq. Taamaammat aalassarujorujussuarpunga. Sinissinnaajunnaarlunga, nerisinnaajunnaarlunga, unissinnaajunnaarlunga aallaamaanni. Estap peroriartornermini inersimasunngoreernerminilu ataatani paaserusuttuarsimallugu 2021-mi kiisami paasivaa. Ataatani Amerikkarmiuusoq paasillugulu Minnesotami ilaqutartaani oqaloqatigereeramigilli misigissuserpassuit pikkunartut aqqusaarsimavai. Iitamuttaaq misigissutsit pikkunarsimapput. Siullermik illooqqani nassaarereeramiuk kingusinnerusukkut DNA-qatiminik, sunaaffa ataataminiit qatanngutiminik nassaarami kiisami ataatani kinaasoq paasivaa. Sajuttorujorujuuvunga tassa siikarerlugu taanna ataatagalugu. Eqqartuussivimmi suliaq arriitsuaraararsuugami. Suliaq qaqitseqqittaraluarpara kisianni arriingaarmat ujartuinerlu taanna tassami. Ikumaannaavillunilu. Kisiannili una arriitsuaraalluni. Taava misigisimallunga annakkaanga uuma DNA-testersimasup qatanngutima. Qiavunga, nuannaarpunga. Kammaginerpaasarama ingerlaannaq tassa aggertippara. Eqitaarpugut, nuannaarujussuarpugut. Ingerlaannaq iliveqarfiliarpunga. Aanaga ilerpiarpara. Nuann. Iitap paasivaa kina ataataginerlugu. Ataataa Sisimiuninngaanneersoq anaanamisut umiartortuuvoq. Taamaalillunilu umiartortuunermigut Iitap anaanaa naapissimavaa. Ataataa panimminit allaffigineqarnissani naatsorsuutigisimanagu tupaqqalluni allatut qisuariaqqaarsimagaluarpoq. Messengerikkut allaffiginikuuara. Imminut ilisaritsillunga, meeraallungali ujartuisuullunga ataatamik. Taava DNA-test tassa suni tamani nassuiaappara qanoq pisoqarpa, imanna imaappunga, suna tamaat nassuiaappara. Taava kisianni akigaminga, naamik uanga naluakkit tassami. Uanga taamaattumik tupalluni. Taamaallunga immaqa tikilluaqqunngilaanga. Immaqa ajorivaanga. Aatsaat iluamik ajuusaalerlunga ajunngeruttortoq ilaqutariit uanga puttunniarsaralunga. Ida ataataminut attaveqaqqaarami ilungersunartumik inissisimaqqaarpoq. Neriuutigisamisut qisuariartoqanngimmat allatani eqqarsaatigilluaqqissaarlugit nassuiaavoq. Arlaannaanilluunniit piumasaqarnani taamaallaalli kinaassutsimik ujartuilluni imminullu paaserusulluni. Allaffigiinnapajunnikuugakku-una ajuallallunga. Ajunngilaq tikilluaqqunngikkumma, sussa tassami. Taava kingorna allaffigivaanga tupaqqasimalluni, ilimaginngikkaluarlugu taamaattoqassasoq. Kisianni aaversikkusussinnaalluni. Allaffigillattaaleraminga immaqa ukua qatanngutigisinnaasat. Assini nassittarlunga. Attavigiillattaalerpugut tassanngaanniit suli paasivinngikkaluarlugu ataatagalugu. Kisianni tassa anaanagalu imminnut ilisarereerput ilimagilerpaama nammineq pigalugu. Tusarpara aamma meeqqani oqaluussimagai assera takutillugu qatanngutigigunarsi aamma. Tassa nuannaarutigalugu. Idap ataatani Sisimiuni najugaqarmat suli naapinngilara. Idali atuarnerminut atatillugu ilaquttanilu Nuummiikkamik ataataminit qatanngutini naapillugulu ataatami qatanngutaanut Atsaminut neriartorsimapput, tassanilu illoorartaanni aamma naapippaa. Tikilluaqqusaarujussuarluta, eqitaarneqarluta, neriniaritsi tassa ittoornanngillalluunniit tikilluaqqusingaarami. Ernerput ittoortaraluarluni, sofaanniinnangaarujoorluni, soorlu nalunngeriikkagut. Tikilluaqqusersuarput asannissuarlutillu. Taanna tuppallernarluni misigisimallunga pisoorsuullunga. Misigisimanikuunngikkaluarlunga meeraallunga amigaateqarlunga ataatamik. Immaqa maluginngisanni taamaassimallunga. Paasereerneraninngaanniit persuarsiorujorujorujussuarpunga. Social mediakkut imminut saqqummiuttarlunga uanga aamma ataataqarpunga. Tuluttut oqaaseq nuannarisara belongingness. Atassuteqarneq, suminngaanneerfeqarneq, tunuliaqutaqarneq, akuusutut, ilaasutut, peqataasutut misigineq. Inuup tarnikkut peqqissusaanut pingaarnerpaarpaat ilagivaat. Inoqatitsinnut atassuteqaraangatta misigisarpugut, tunuliaqutaqarluta, saaffissaqarluta, tapersersornissaqarluta, asaneqarluta, taakkuuppullu misigissutsit inummut peqqinnartorujorujussuit. Eqqarsaraluarpunga naammagalugu ila ataataqannginnama naammagivara. Aamma inersimasuunngoreerpunga. Kisianni taamaassimanngilaq. Soorunami ilaatsimi timaata ilagimmanga qisuariartorujorujorujussuuvoq. Allaat taakkuinnaat eqqarsaatigilerlugit qasinaarunarsillugu ilaa taakkuinnaat oqaluttuussinnaasat tamaasa. Estap Idallu DNA-testit atorlugit inuunerminni apeqqut akisinnaasimanngitsartik akissutissarsivaat. Taamaasillutillu teknologi nutaaliaasoq atorlugu sananeqaatiminnik kikkormiuunerminnillu inissitaqarput.